qaub, qaub hmab, zoo nkauj tshaj plaws. Cov paj tsawb toj no mas txhawv ntau kawg nkaus tiam sis nws me me ais xwb txhawv tsis muaj kuam li na yom. Txhawv tso pov tseg, txhawv tso pov tseg li no xwb. Puag saum tej no kuj tseem tshuav no na. Nyob zoo na, hnub no peb tuaj mus ua si puag saum roob no na yom. Si puag saum roob no, nce nto roob puag saum no lawm. Peb txoj kev loj peb tuaj nyob puag no na. Qhov no hauv nroog Mws Am na. No yog đèo Tàng Quái qhov no na. Qhov no yog đèo Tàng Quái na. Txoj kev no, saum no na, muaj tej paj tsawb zoo nkauj kawg nkaus li na. Paj tsawb toj no mas ntau tshaj plaws, ib lub nyob qhov no, ib lub nyob rau saum no thiab. Tsis tas li ntawd tseem muaj ob lub nyob rau puag hauv no thiab na yom. Ob lub nyob rau nram no thiab. Ob lub nyob rau nram no. Cov tsawb no ntau tiag tiag na, cov tsawb no, tiam sis qhov chaw no ntxhab kawg nkaus na. Nram no puag tod ntau kawg nkaus li na. Sab tim no muaj ib lub qab tsua dawb dawb no, qab tsua dawb paug no xwb na. Rau puag saum no kuj tseem tshuav pob tsua na. Saum no, no pem mas ntxhab li ntxhab, pob tsua siab siab puag saud xwb lauj. Saib na, qhov rau tod no ces kuj muaj paj tsawb na, ib lub nyob qhov no, ob lub nyob puag hauv no. Cov paj tsawb toj no mas txhawv ntau kawg nkaus na, tiam sis nws me me ais xwb txhawv tsis muaj kuam li na yom. Txhawv tso pov tseg, txhawv tso pov tseg li no xwb. Puag saum tej no kuj tseem tshuav no na. Ntxhab kawg nkaus, peb tuaj kiag hauv, tuaj kiag puag hauv txoj kev hauv no yom. Tuaj txoj kev dawb dawb hauv no, tuaj hauv no tuaj li tag ib sij hawm nkaus na, thiaj txog ntawm qhov chaw kuv sawv no na. Ces uas peb tuaj txog no ces lawv ob peb tus kwv tij, cov phooj ywg lawv yuav mus nce lub roob no saud lawm. Tiam sis kuv ces sab kawg nkaus li, kuv mus tsis laib ces kuv nyob no tos lawv xwb na. Nce mus txiav kov txuas puag saum roob pob tsuas saud no na. Ho kuv ces nyob xwb na, ces kuv de tau ib co txiv qaub no thiab. Saib saib puas ntxim qab na. De tau rau lub txiv qaub no. Cov no laus zog lawm na. Cov txiv qaub no laus zog lawm. Cov no peb hu txiv qaub hmab na yom, nws ua ib txoj hmab nws mam txi na. Peb hu txiv qaub hmab na. Tshuav lub nyob hauv no thiaj yog lub mos na, lub no thiaj yog lub qab na. Nyob qhov no na. Txiv qaub mos sab plaws na. Hnub no tuaj mus ncig ua si no ces thaum puag ta peb tuaj ces pob huab tes nplua kawg kev nplua. Peb txoj kev peb tuaj ces zoo li no xwb na, qhov ntxhab ntxhab no rau hauv na. Qhov ntxhab ntxhab pob zeb no ntws no hauv na. Ces qhov peb tuaj mus ua si os. Ces txoj kev peb tuaj, peb tuaj hauv tuaj ib ntsis peb kuj nqis rov qab rau hauv no puag nram txoj kev nrad peb mam caij tsheb nrad mus na. Nyob zoo na, cov sawv daws los saib nrog kuv tham pem ua si li no xwb. Muaj lub sij hawm thiab caij nyoog mam li coj nej mus saib thiab mus tsham dua lwm yam kom lom zem tshaj no na. Saib tim no na, tej roob siab siab no xwb na, nce mas txog siav qhi xwb, nce toj mas nce tsis tawm ntau li na. Lub roob no peb tsis tau nce lub puag sab tim ub, puag sab tim qhov tsau tsau no peb nce mus txog ib lub me me lawm, tiam sis peb mus tsis ntau puag saum ub na vim deb dhau lawm. Tej hnub twg khoom kuv mam coj nej sawv daws los nrog kuv los haus dej rau tim qhov chaw no na. Qhov chaw no yog qhov chaw haus dej suam yaj, pom rau puag nram lawv lub nroog Mws Am nrad lom zem kawg nkaus li na. Hnub twg kuv khoom kuv mam coj nej nrog kuv los xauj na.